Tokomaha o Ngai Tatau i whakanuia ki ngā tohu o tēnei tau hou nei. Ko ētahi ko Tākuta Hāre Williams ki te tohu tā, me te kaitākaro whutupōro o mua me Ahorangi Farah Palmer ki te tohu kahurangi. Anei rā a Tāroi Black. He ringatoi rononui, he kaituhi hoki, 88 tau, ināianei he tā mō te hirana o Aotearoa. Tumeke rawa atu. Te tumeketanga, taku whakaaro tuatahi, ka pēhea a mea, a mea, a mea, a mea, kai te ora tonu, e kakari nei i ngā huarahi mō tāua mō te iwi Māori. He mātana a Tā Hāre Williams ki te ao mātaurana me te mātātuhi hoki. Hoi anō, kei te mau tonu ki te puku nā mahara mō tōna reana kāre i āhei ki te kōrero i te reo ki te kura. Ka kōrero Māori koe i te kura, ka wepua tō tou ki te rākau pēnei, and he swung a swivel-jack. Ka mea mai ki a au, ka kōrero Māori koe i te kura, ka wepua tō black ass ki tēnei rākau. Oh, tino mataku rawa atu au ki te haere ki te kura. Ko tērā tētahi o nā take i whakaae atu ia ki tēnei hōnore nui ki te whakatika i nā hē. Ki tōna taha i tēnei tau ko Kahurani Farah-Palmer. And I ummed and ahed for quite a while. Um, I didn't really want to talk to my whānau because I knew they'd tell me, take it, take it. so I was, I just kind of like tried to think about all the reasons why I should say yes to it or shouldn't. He kaiārahi o mua ia mō nā mamaku i Wikitōria i nā taitara e toru mō te ipu whutupōro wāhine o te ao. Ko ia hoki te wahine tuatahi ki te poari whutupōro o Aotearoa. All of those people who really pushed for women's rugby when nobody cared about it. So those are the memories for me. Arā noa atu hoki nā kanohi Māori kua whakainoatia ki roto i te tohu hirana i tēnei tau, rātou katoa e kakari nei kia riro te mana motuhake ki te Māori. I have no anthems for injustice, I have no anthems for discrimination, I have no anthems for the people who continue to suppress us. Koirā pea ngā huarahi mō tātou, mō te iwi o Aotearoa. Kāre he wā i tua atu ināianei ki te whakatinana i aua wawata. Tara Black, Te Karere.